Бо кара өшкү. Бо кара калчан өшкү. Кара калчан. Бо кара калчан. Бо сарыг өшкү. Сарыг өшкү. Бо ак хайлыг кара өшкү. Бо ак хайлыг кызыл өшкү. Ак хайлыг кызыл өшкү. Ак хайлыг кызыл өшкү. Бо ак хайлыг кара өшкү. Бо болза база калчанга кирер, кара калчан. Кара калчан. Бо кызыл калчан. Кызыл калчан. Бо база кызыл. Бо төөнейлиг кызыл. Чүү деп? Төөнейлиг кызыл. Төөнейлиг кызыл. Төөнейлиг кызыл. Бо төөней, бо бо-дур. Бо төөнейлиг кара. Төөнейлиг кара. Төөнейлиг кара. Бо кызыл да. Кызыл. Кызыл. I wanted to ask about the little thingies that hang down under their neck, but I don't see it. Чамдыызы бо мындыг чүве. А бо мончук деп айтыр. Little hair? No. Goatee. No. Мончук деп айтыр. Мончук деп айтыр. Мончук бе? Бо мончук. А бо кандыг өң? Бо ам-даа буурул. Буурул. Буурул өшкү. Буурул. Кызыл буурул. Кызыл, кызыл буурул. Кызыл буурул. I should maybe bring the other mic, put it inside my jacket or something, or Ам-даа кандыг? Ам-даа дөңде турар, дөө. А, бо нарко бис. Бо кызыл да. Бо кара, бо болза биче кара сымал. Кара сымал. Кара сымал кызыл. А, кара сымал кызыл. Ана тарда. Кара сымал кызыл. А бо? Бо ам-даа дөксе дүглүг, дүктүг. Кандыг? Дөксе. Чөксү. А. Бир базы. Бо база чөксү. А. А бо сарыг бе? А, сарыг. Бо казар өшкү бо дедир. Калдар бе? Калдар. Бо калдар арынныг. Ынчап. Калдар. Калдар өшкү. Бо кара калдар өшкү. Кара калдар. Бо база кызыл бе? Кызыл өшкү. Бо ала бе? Ала өшкү. Ала өшкү. Сарыг ала. Сарыг ала өшкү. Ой. Дээнде доңгур өшкү турар. Лысчок. А, кызыл. Кара калчан. Кара калчан. Кызыл калчан. Кызыл калчан. Бо. Кара. Кара. Кызыл калчан. Бо база кызыл калчанга кирер. Кызыл калчан. Бо төөнейлиг кызыл. Төөнейлиг кызыл. Бо болза ам-даа калчан. Кызыл калчан. Кызыл калчан. Дөө эптиг эвес. Өске кызыл калчан. Кара сымар калчан. Кара сымар калчан. Кара сымар кызыл калчан. Кызыл калчан. Бо база калчан. Сарыг сымар. Бо сарыг сымар калчан. Сарыг сымар калчан. Сарыг сымар калчан. I want to stand inside.